Malä, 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 cä kɔn diaal nɛrɛ kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛrɛ dhɔrä mɛn gɔaa pan gak kɛn ben tiɛw kä Lɔw Nuɛr kɛn dhɔr jɛ Kenya. Kuäär malä poth kɔn gua̱n diaal kɔn cin kɔn dɔr mi cɔal ɛ Nuɛr. Jɛn cɛ lar rɛy ri̱n Kuɔth ca wee nhök ɛ muɔ̱ny mi di̱i̱t mi wiaa guɔ̱ɔ̱r bia ka̱n jiäŋ ni cäŋ rööl nhial. Nhök cɛ lɛ tiɛɛl kɛ nhök cɛ ŋuɛn kɛ nhök cɛ gak kɛ raan. Cɛ rɔ a liak gɛ kɛ cäŋ weny muɔ̱ɔ̱n. Ɛla Baibol inɛ mɛ dee ka mɛn diaal ŋa̱r walɛ kä Gambɛl kä Ethiopia. Mɛn ti la mɛn do̱o̱ Nuɛrä. In cɛ lar kä ruac pɛl i̱ ciök kä 16 ni wi̱i̱ ciökä. Cɛ wee car kä duɔ̱ɔ̱r ɛ duŋ ran ni wä luɔc kä duɔ̱ɔ̱r bee kä Kuɔth Nhial. Cɛ wee car kä duɔ̱ɔ̱r ɛ duŋ ran ni wä luɔc kä duɔ̱ɔ̱r bee kä Kuɔth Nhial. Nyi di gaat kä nyi di Ethiopia. Ci lɔc tɛth ɛ rɛ bɛ rɔɔd. Ci lɔc tɛth ɛ rɛ bɛ rɔɔd ɛ wä ni kä bɛlɛ ni kun diaal. Ci la tɛth luɔc lɔŋ yɛn mɛn diaal ti kä Ethiopia. Kɛ min cia nyuɔth wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ wal mi la buɔ̱t ɛ kɛ ruac kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛɛr ɛn ɣöö dhɔr ɛ dhɔr ciek cual na i̱ ciɛ nyɔŋu kɛ ciɛk. Guɛl ɛ la guɛl kɛ na man ɛ dapä cä wänɛ mɛ biɛ luɔ̱ny ni kɔn kɔn mɛ Nuɛrä. Ciek kɛl ɛ bia tekɛ ca̱r mi gua̱a̱ mi dee dhɔr Nuɛrä no̱o̱ŋ kɛɛl ɛ dee Nuɛr ben mat kɛɛl ɛ ba kɛl ce̱tkɛ yat ɛn ɛmɛ ɛ bä rɔ käp ɛ bum ciɛ yɛt kä da̱ŋ ŋuan ɛ ti̱i̱. Raan Kuɔth bi Kuoth Nhial Kuoth, Kuoth wec guur. Kuoth ëë ca kuɛn kɔn a do̱r mi cɔal i̱ Nuɛr koc cɛ kɔn jiök ni ji̱n cieŋ Nuɛr ɛ ji̱n ka Kuɔth Nhial. Kä walɛ ca ben jɛ thuɔ̱k ni wa̱a̱ da̱ŋ ŋuan diaal i̱ li̱w ni Nuɛrä. Ci lɔcdä tɛth yɛ nyi di Gambɛl, nyi di Ethiopia, ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ. Bi yɛ welcome kɛ di̱t ya gua̱a̱mɛ ni rɛy ŋa̱r ɛ dun ŋa̱r kɛ yɛ. Ci lɔcdä tɛth ɛ rɛp bɛ rɔɔdɛ cäŋ ɛ walɛ mɛmɛ cia ŋa̱l wun la thi̱n ni ɛ jɛn cäŋ la pal kɛ wun mɛn group cäŋ mɛn cäŋ man ɛ dapä. Cäŋ ɛ jiök kɔn ɛ Kuäär ni Yecu Kritho wi̱i̱ yɛn nyier Jerusalem mi cuarɛ wi̱i̱ kui̱dä. Pa̱rɛ kɛ kui̱dun kɛnɛ kui̱ gankun ɛ jɛn cäŋ ɛ cia ŋa̱l wun la thi̱n. Ɛ cäŋ ɛ ma tekɛ poth ka tekɛ baŋ ɛ lia̱a̱ duëël wër a ku ŋuɔɔk gua̱nh diaal tekɛ cäŋ. Kä ji̱ ram mëë carɛ wër kɛ wä nhiam rɛy tɛ̈kädu. Kɔ duɔ̱ɔ̱r mi ci raan ɛ car rɛy dee tiɛɛk kɛ Kuoth Nhial ɛ Kuoth Nhial a bo̱o̱th Kuoth cuŋ la ji̱ a bo̱o̱th. Kä ci community kɔn diaal cä kɛ la̱t tɛ̈th luaac. Kɛ ɣöö thuk ti̱n ni kɔn diaal kɔn Nuɛr kä ŋuan ja̱a̱th thi̱n cä kɛ nɛn ci la̱t tɛ̈th luaac yɛn men Nuɛri diaal gua̱a̱th cia nyuth thi̱n ɔni. Rɛy kal wundan tur cuŋ ni kul a mal kä ci lɔc tɛth bä kɛ kumɛ dal a kumɛ Gambɛl. Ni kɛ nɛn i̱ cä nɛn kɛ wä narɛ ciek in ciek in a kä jɛ. Dee jiö jɛ nhök duɔ̱ɔ̱r nɔmɔni. Jɛ nhök duɔ̱ɔ̱r nɔmɔni. Ci män bärɛ dee cɛ bä dee kɛn a lat ci kɛ thilɛ kɛ unity. Ca dee cɛ män ja̱a̱ni thilɛ kɛ unity la unity ku la dɔp kɛ kɔn. Ci dee mɛ tuɔk jɛ mɛ dan ni bi na tekɛ bi̱i̱ mi ba lɛ la lawä tuɔk män Nuɛri. Cu kɛn kulɛ ban la kɛɛl kɛɛliw. Nɛy ti thum diɛn kulɛ ka̱m raar ɛ car mi bä kä cieŋ Nuɛri. Kɛ cieŋ Nuɛri mi cɛ wee cier la car mi dee Junub nööŋ kɛɛl kɛɛliw. Cieŋ Nuɛri mi cɛ wee cier la cier mi dee Ethiopia nööŋ kɛɛl kɛɛliw. Mi cieŋ Nuɛri wee cɛrɛ. Dee jiö nyi di Gambɛl ci lɔc tɛth gaat kä kɔn tɛth ni lɔc Kuɔth ëë cak do̱r mi cɔal i̱ Nuɛr. Ɛ lia̱a̱ ku ŋuɔk rɛy dumni. Kä dee lar yɛn gaat kä tin gɔw tekä Ethiopia. Ma rɔ̱dun kɛ tet kɛl. Do̱r mi ruac ram ɛ kɛ ruacdɛ mɛ ram mi ci yɛ dee dhɔl a ya dhɔlɛ. Kä do̱r mi cɛ ben kɛɛl kɛɛliw kɛ nhök kɛɛl kɛ ca̱r kɛɛl nɛy diaal kɛn a dual kä yɛ. Dee lar wee ci dhɔn Nuɛrä ben kɛɛl ɛ walɛ. Kɛ mi ca lat ɛ mɛ Nuɛri kä Ethiopia. Gɔaa ban dit ɛmɛ bi jɛ welcome kɛ jɛ ban ɛ kulɛ nɛn. La mia famiglia mi caccia di casa, ma non ha idea che io valga più. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ yɛn nɛ kä diaal ci ben cinɛ. Ɛ kuäär malä puɔth yɛ kä yɛ rɛpɛ. Malɛ ji̱ Gambɛl. Malɛ ji̱ Gambɛl. Indee nacu. Indee nacu. Malɛ ji̱ Gambɛla. Ɛ dhɔran. Gambɛl. Gambɛl. Go̱rɛ ni mal yɛn ni nya Gambɛl. Gambɛl. Go̱rɛ ni mal yɛn ni gat Gambɛl. Mal ji̱ Gambɛla. Gambɛla. Malɛ ji̱ Gambɛl, malɛ nyier Gambɛl ŋɔw. Malɛ nyier Gambɛl. Malɛ nyier Gambɛla. Indi na cu. Malɛ ji̱ Gambɛla. Kɔnɛ nɛ kɔn support. Ci liak Gambɛl ŋuɔk ci män a lo̱k. Yɛn nɛ nyɛ Gambɛl. Ɛ wut Gambɛl. Go̱rɛ ni mal. Malɛ ji̱ Gambɛla. Ɛ dhɔran ni Gambɛla. Nyadi nyadi mɔ ɛ thɔp kɔn ɛ lɛth ɛlɔ̱ŋ. Nɛ la Gambɛla cɛ gua pi̱c. A kuɔth nhial kuɔth cäŋ jɔak. Malɛ ji̱ Gambɛl, malɛ män Gambɛl ŋɔw. Malɛ män Gambɛl. Malɛ ji̱ Gambɛl. Indi na cu. Indi na cu ca lar mal bä yɛn mɛ yɛn ji̱ Ethiopia diaal. Dee ሴቶች ጉዳይ. Ɛ duŋ mɛnɛ nɛ mɛnɛ. Cɛ go̱o̱r kɛ ni go̱o̱rɛ ni mal yɛn ni nya Gambɛl. Jɛn ɛ gat Gambɛl. Ca jiɔp bia kɛɛl, Nuäär bia kɛɛl, Nuäär ba̱a̱y bia kɛɛl. Ɛ cieŋ jiɛl kɛɛl, ɛ dhɔl ciek ɛ li̱ŋ. Canɛ di̱t mi nyɔk ɛ li̱ŋ. Nya wä Nuäär, wä Nuäär ba̱a̱y nɛy ti naath. Ci lɔcda tɛth ɛ pi̱c. Ŋuɔ̱n in nuɛrɛ tin gɔw. Ŋuɔ̱n nuɛrɛ tin gɔw tin luɔth kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ni la ruac ni thiakä dhɔn nuɛrɛ nɔmɔni. Ku kɔn thok kuɔn ni nɛ kɔn ni Gambɛlɛ mɛn ni gɔw wä Gambɛlɛ. Cieŋ Nuɛɛr. Malɛ malɛ. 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 Kuoth wec Nuɛɛr, Kuoth wec in gɔaa. Dhɔn Nuɛɛr min gɔaa, dhɔn Nuɛɛr min ciek a li̱ŋ. Nuɛɛr ba yɛn nɛy ti gɔw. Na ku di̱i̱t, dhɔran di̱i̱t kä Bintiw Nuɛɛr. Kɛnɛ. Muk in di̱i̱t. Bintiw in di̱i̱t kɛɛliw ka̱n ni kɔ da̱ŋ bärɔw. Dhɔran bɛ lo̱c ni malä, bɛ lo̱c ni malä. Wa ka̱m rɔ̱dan ɛn wä tekɛ unity cɛ na nyuɔ̱th kɔn nyin Ethiopia. Come on. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, a liak tɛ Kuoth Nhial. Ɛn kɔ support ni nyiɛk kä kɔ lɔc mama mual diaal yɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ man nya bur jiök, man dee ji̱ mi bur, man dee ji̱ malä, dee ji̱ rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ, dee ji̱ leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Tɛth ni lɔcdä gaatkä. Kɛ min gua̱a̱ ca lat ɛ walɛ nɛ kɔn kä Ethiopia. Mëëdan ca tuɔɔk kɔn ɛ jɛ ram ɛ kɛl ɛmɔni cɛ dhɔran ciɛ nööŋ gɔɔy ɛlɔ̱ŋ, cɛ dhɔr mi cɔal i̱ dhɔr Nuɔ̱ɔ̱rä ciɛ nööŋ puɔ̱th. Puɔ̱th mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Mi cɛ ram nɛy mi luäŋ ɛ lät ɛ kɔn ni Kuoth ɛ te nhial ɛnɛ. Wee nɛmɛ Lɔw Nuäär. Lɔw Nuäär wec Lɔk ɛmɛ gɔaa. Mi cäŋ ɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ rɛt. Nɛn a gɔɔydɛ. Diɛ mi cä ri kɛn ɔmɔ ciɛ mar dee lar ɣän ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ, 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 kä kɔn tɛth ni lɔc Kuɔth Nhial. Döör mi cɔal i̱ Nueeri gaat ɛ but kɛ wiee kɛ wäär kɛnɛ cäŋ deri kɔn döör mi cɔal i̱ Nueeri canɛ rɔɔdan mat. Nɛ Kuɔth Nhial ɛ jɛn mat ɛmɔni. Jɛn i̱ ci jiök yɛn i̱ diaal te kä Gambɛlɛ dee ka̱m ni yɛ Baibul i̱ dee bi̱t. Ciek kuɔ̱r kɛl naŋ dee wi̱cdɛ diɔ̱k i̱ cɛ tha̱a̱ny ni tha̱a̱ny yɛn ɣöö mat i̱ tëëkɛ puɔ̱th. Ɛ jɛn i̱ ku gɔaa lɛ cien i̱ kɛ ŋu mi cieŋ nɛ Kuɔth kɛɛr ɛ mat dee. Dee gɔɔydɛ kulɛ cien i̱ kɛ ŋu mi ci Nueeri ben kɛɛl. Gɔɔydɛ dee kulɛ pa̱a̱r kɛ ŋu mi ci Nueeri ba̱a̱c nɛy ti naath cikɛ ben kɛɛl gua̱a̱th kɛɛl kɛɛliw. Dee jiök kɔn wanɛ kɛ wä nhiam. Nyi̱t Nuäärä wec ɛ wec mään. Mi a carɛ ciek kɛl. Ci dhɔran kɛɛliw te kɔn Nuäär ba̱a̱c kɛɛliw cɛ ben kɛɛl cɛ rɔ rol inɛ. Kä ca ram kɛl mɛtdan kä ŋa̱riɛn. Wä dee dhɔn Nuääri dee ben i̱ di̱t i̱. Dee jiök nyiee maar in gɔw. Ɛ dhɔn Nuäärä ca lɛ to̱l. A cɛl jiath kɛl mi dee nyɔk ɛ to̱l. A cɛl many kap kɛl mi dee wä nyɔk ɛ yut rɛy kakä ɛ ba nyɔk ɛ to̱l. Ci jɛn ɛ waŋda. Ko̱mɛ gua̱a̱c cia nyuɔ̱th kɔn. Mani dapä. Jɛn la but kɛ ŋä kɛ wiee kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr. Ɣöö dhɔr Nuäärä dhɔr mään. Ti di̱i̱k kɛ gaat kɔn. Ji̱n ba ji̱ dap cɔwdu nyimuɔɔr. Bi nyimuɔɔr lɔ wä dap cɔwdɛ. Jɛn i̱ kɔn a guic mi lɔt i̱ jiäk ɛ cɔwdu thia̱k ɛlɔ̱ŋ ɣöö bɛ ŋa̱l li̱w. Kɛ ɣöö jɛn ɛ gatdu. Kä wut cɛ i̱ duŋ a lam ji̱n ciek. Kä mi ciɛ lar ɣöö dhɔr ɛmɛ mi ciɛ ŋän ɛmɛ lɔp do̱lkɛ. Manɛ dap bä kuanɛ ben kɛɛl. Mal ɛmɛ mi cia tuk ɛ nyiti. A wänä kä ka̱n ti̱ni kɔn diaal. A wänä kä wardan ni kun diaal. Ti ri jɛn tin yɛn ji̱ Ethiopia. Kä dee lar ɣöö mɛ ca tuk ɛ ni nyiti kɔn kä Ethiopia. Man dap bä mɛ kɔn nyiti South Sudan. Lanɛ jɛ mi ce̱t kɛn ɛmɛni. Dee dhɔr Nuäärä dee ben kɛɛl i̱di. Nyit America mɛ latdɛ jɛ yɛn ɛ Canada. Nyit Australia latdɛ jɛ yɛn nyit Europe latdɛ jɛ. Kɛ ca kɔn nyuɔ̱th nhök mi cɔal nhök unity ɣä. Ca kɔn nyuɔ̱th nhök ɛn ɣöö unity gua̱a̱n dädiɛn mi kɔn mi ben kɛɛl ɛn ɛ kɔn Nuäärä thil mi kɔn la. Kɛnɛ mɛ dee nɛy lar yɛ yɛn gaat kɔtiɛn gɔw. Ɛn ɣöö ji̱n cul aman rɔɔdu gua̱n tɛɛr ku wec guur guic. Guic wec guur. In i̱ gua̱a̱t ti thi̱n ɔ la mi ca ji̱k ɛn ɣöö kuäär mɛ jɛ kä jɛ ni kɛ Nuääri. Mi ciɛ thuk duëël maar kɛnɛ gua̱a̱r mɛ dan caŋ dee kuany bä gua̱a̱r mɛ jek. Jiäk baŋ a tɔ̱ni kɛ thuk duëël mi cɔal i̱ thuk duëël Nuäärä. Dee jiök dhɔran a bä kɛɛl. Kɛ dhɔr Nuäärä bä kɛɛl. Lamnɛ cäŋ ɛmɛ wal mɛ, lamnɛ jaat tiɛmnɛ rɛp bɛ rɔɔdɛ cäŋ jɛ naŋ rɛw wi̱cdɛ dɔw kä pay in bä rɔwdiɛn. Ɛ ɣöö cu na ŋa̱r kɛ jɛ kä Gambɛlɛ kä Ethiopia. Ci cäŋ bi ruëëc wi̱i̱dɛ, cäŋ bi ruëëc wi̱i̱dɛ ɛn dee kɔn dee tok cɛ bi ruëëc wi̱i̱dɛ kä mi nhɔk Kuoth ɛ yɛn mɛn Gambɛl bia rɔm thi̱n. I̱ thaar mi nhɔk Kuoth ɛ banɛ cup kɛ mal ba nyɔk ɛ ŋa̱r kɛ cäŋ mi cär kɛ ŋa̱r ɛmɛni. Kä thuk tin ni kɔn diaal kɔn Nuäär kä ŋuan. Mi ca tok ɛ te mɛ ji̱ keny i̱ thaar bɛ lo̱ kui̱c inan bɛ lo̱ thi̱n i̱ thaar kä jɛn ɛ ban kɔn a tim. Ca kɔn nyuɔ̱th mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛ Kuoth Nhial puɔth pay ɛmɛ. Pay ɛ cuɔ̱ŋ kɛ bɛ ran kä South Sudan ɛ la pal ɛman ni kɔn kɛn ɛ gua̱n ni kɔn kä yi̱t ɛ wan in ca kɔn kul ben thuk thi̱n ɛ wä tämɛni. Cɛ bia bath wi̱i̱dan. Pay mi gɔaa. Kä cɛ lɔcdan la ben jakä tɛth bia kɛ wä nhiam jɛn kɔmɛ ni go̱o̱rä jɛn mi go̱o̱rä ɣöö ben nyiɛɛk te kä Ethiopia bä ben support. Mi dan ɛn cä kɛ luaacni kɛɛl kɛn diaal. Kɛ wä nhɔakä nɛndiɛn. Malɛ Gatwec Luaŋ. Ci lɔcdä tɛth. Ɛn cɔalɛ Nyɛdɛt Gatwec Luaŋ. Ɛ jɛn ɛn ciɛ Women Association kä ciɛ waŋ. Ca nɛ cɔl gua̱a̱ŋ arä, ɛ ciɛ yɔl, ciɛ yɔl kɛn. Bi ŋän a go̱r wee yɔp, bi ŋän a lɛ liak wä. Jɛn kä gua̱ndan ɛmɔni. Kɔn gaat ki̱i̱r, jɛn cieŋ di̱i̱t, cieŋ in gua̱. Jɛn kä ki̱i̱r ɛnɔ. Jɛn kä ki̱i̱r ɛnɔ mɔni. Nɛmɛ ɛ gua̱a̱ŋ, ɛ gua̱a̱ŋ. Ɛ jɛn pek ki̱i̱r nɔmɔni. Ɛ jɛn pek ki̱i̱r nɔmɔni. Ɛ jɛn pek ki̱i̱r. Le foto e Nɛmɛ bo̱o̱r cär, ɛ bo̱o̱r cär nɔmɔni. Bo̱o̱r in ca. La wä thil mi la ka däk kä la wä nuäär tɔ̱tɔ̱ni. Ɛ kä nɛy ti naath tɔ̱tɔ̱ni. Jɛ la wä nuäär nɔmɔ. Jɛ la wä nuäär nɔmɔni. Jɛ dhɔran ɛ gɔaa. Jɛn cieŋ cak nɔmɔni. Jɛ luaac unity nɔmɔni. Dee lɔk mɛ cär mi dee jɛ mi däk. Ɛ Kuoth Nhial puɔth gaat lɔk kä diaal. Kä Ethiopia. Ɛn i̱ ya män kiɛn ɛ gɔw nɛn. Una maravilla. Canɛ nyɔk ɛ niɛn gɔmɛ go̱r ɣöö bikɛ ben kɛn diaal, banɛ thuk ti̱n i̱ kɔn diaal nɛ banɛ kɛn. Ɛ Kuoth Nhial puɔth dhɔn Nuäärä. Ɛ te ci ka kuaŋ cikɛ nyɔk kɛ yiër. Cikɛ ben kɛ yandiɛn. Ɛ gua̱a̱k ɛn ɛmɔ ni cia yandiɛn ɛ. Ɛ jɛn pek ki̱i̱r ɛn ɛmɔ. Ram kui̱c pek ki̱i̱r ɛ jɛn pek ki̱i̱r ɛn ɛmɔ ni. Ɛ guaŋ in di̱i̱t. Wec guaŋ mi guaŋ mi rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Jɛn piɛ gua̱a̱r ran ɔmɔni. Kä jɛn piɛ man ran ɔmɔni. Jɛn piɛ duany ɛn ɔmɔni. Ɛ kuäär malä duany Kuoth. Duany gɛɛkä mɛn gua̱a̱r. Ciek ɛn ca kuɛn ɛ ki̱i̱r. Ciek ɛ rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Ciek ɛ cu gaat kɛ rɔ rɔm. Ɛ Kuoth Nhial Kuoth duany. Addis Ababa. Your Nɛmɛ lo̱ny i̱di. Ɛ wi̱ny a yian nɔmɔni. Ɛ nya yian nɔmɔni. Ɛ gam na dhɔaran kɛɛliw. Ɛ nya yian nɔmɔni. Nya yian kɛ yiɛr ni kɛ bi̱i̱ni kɛ tin gɔw. Wi̱c i̱ te mɛn i̱ thuɔɔk. J'ai été. I̱ Sudan nɛɛrɛ nɛ na kɛnɛ duɔl i̱ jalɔ. Weny yɛn duel ŋäc gɔ̱a̱r. Kɛ la yɛl. Kɛ la yɛl. Jɛ cɛ kɛ wä kɛ liɛ bɛ jɛ. Kɛ wä gal dɔl. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ a kuäär malä puɔ̱th kɔn ci lɔc tɛth gaat riet cieŋ guɔ̱ɔ̱r kä group dan ɛmɛni a kuäär malä puɔ̱th yɛ kɛ yɛ rɛp ɛ bap ɛn support ni nyiee muɔɔrikun kä Ethiopia kɛ ŋa̱r i̱ ci kɛn ɛ ŋa̱r banɛ video dan cu gɛŋ ni ko̱rä.